Tere, armsad külmavälistajad ja kikimooride sõbrad! Me oleme tagasi! Keegi ei tea, mitmes hooaeg see on. Heidi arvas, et 85. Mina arvan, et see on äkki kolmas. Aga kui me külmakad ka juurde arvestame... Siis see on juba ju issand. Tuhandes. Ma ei tea. Kõik on sassis. Me alustame sama kootiliselt, kui me lõpetasime. Hea meel on olla tagasi, kuigi väga imelik on sellest rutiini jälle tagasi tulla. Tore on see, et mõned asjad on jäänud samaks, vahepeal tükk aega mul ei olnud seda peavalu, mis mul on saadete alguses või vahepeal oli, kui ma sain selle nuku, millele ei ole pead. Ja täna tuli see tagasi, nii et äkki ma peaks nukku võtma tervitama. Polegi ammu näidanud, me pole teinud kummitusnukkude saateid ka. Me ei ole teinud ja mitte muffigi põhimõtteliselt. Me ei ole ka kummitus küttimas käinud, kuigi me lubasime, et me teeme seda puhkuse ajal. See eest meil on paar väga head liidi. Kindlasti tegeleme pealegi, ööd lähevadki nüüd ilusalt pimedamaks ja ongi ägedama. Ühesõnaga, kummitus küttimine jätkub kindlasti. Mul on selleks liiga palju ostetud erinevad tehnikad kokku. Näiteks väiksed mikrofonid, mis on väga toredad. Näiteks walkie-talkid, sellepärast, et Project Fearil on walkie-talkid. Ja siis peab olema, ise ma vaatasin neid just siin mingi õhtu või päev või terve päeva vist, sest et ma vastasin ühel hetkel, et nad on vahepeal juba kolmud episoodi välja visanud, mis ja, on maha magand. Olid ekstra, jah. Mul on pandud ikkagi Ring the Bell, kui te tahate saada teavitusi, millal tulevad uued videod. Nagu mina olen Projektiiril teinud, võite teie sellel kanalil YouTube'il teha ka. Mul vist on ka pandud, aga ma vaatasin, mul on arvutis kikide kontoga sees millegi pärast. Et sõnaga, no vabandusi leiab. Vabandusi leiab. Ma sain need vaadatud. Ja ma ei kahetse sellest ajast mitte sekunditki. Sama. Ja lisaks süüdistage ja loopige minu kividega, kes te soovite, aga mu viien istus mu kõrval terve aeg ja vaatas. Ja siis ma muku tõlkisin talle terves aeg, mis nad räägivad seal oma vahel. Ja ka tema ei kahetsenud mitte sekunditki. Tema läks pärast uhkelt ja teatas teistele ka, et teate, mis meie emmega tegime või? Mul on hea meel, et sina suudad oma last kasvatada paranormaalsuse vaimus. Minu laps on sellest täiesti ebahuvitatud. Küll aga saan ma siin tervitada oma õe lapsi, kes on kikide väga suured fännid. Ja ma vaatan, kas ma saan... Kunsti. Ja see läks natuke kortsu mul kotis. Aga selle juhtas minu õe tütar Hanna. Ja see on Patreonis ka, ma ei tea, kas selleks tasulise postil, aga igal juhul Heidi võiks selle panna veel teistesse kanalitesse ka. See on eriti impressiv sellepärast, et Hanna on 12-aastane ja lihtsalt nii äge, kuidas ta... No mina ütlen, et mina ei oska nii hästi joonistada. Mina ka mitte. Imeline. Nii et igal juhul vähemalt keegi mu perekonnast kuulab meid. Ja siit mul on väga hea segue, ehk üleminek lugudesse ka, kui sa just ei taha rääkida, kas sul on kummitanud vahepeal, midagi veel juhtunud? Ei, mul kummitanud ei ole, ma tahtsin veel lihtsalt nagu rõhutada seda, et vahepeal juhtus veel nii palju, et tundub, et maailmal on natuke lootust. Aha, jah. Vote Harris 2024, kõik ameeriku kodanikud, kes te meid kuulate. Palun. Ja siis see üleminek, siis lugudesse on niimoodi, et minu perekonnas siis kuulab õde, tšau õde, you're the best ja siis öö lapsed, mu ema ei kuula, aga see eest mu ema on seotud järgmise looga ja et oleks põnevam, siis ma kohe ei ütle, kuidas. Ma siis ka ei ütle. Ära ütle. Ma ei tea, keda kärta, aga fine. Nii siis. Me lähme aprillikuusse 1933, kui sellisesse ärisse, mis asus Niguliste tänav 18 ja äri kandis nime Vennad Loon ja Šitikov, see oli kirjutusmasinate kontor.
Ma just hakkasin küsima, et mille paganaga nad tegelesid seal siukse nime all. Jah , vennad Šitikov , vennad Loon ja Šitikov , neil olid siis kirjutusmasinate kontor , põhimõtteliselt nagu Apple on ju , tänapäevane või see Mac , oota , mis ? Täpselt sama . Täpselt sama . Täpselt sama . Üks äriomanikest oli siis Alexander Loon ja sinna ilmus siis sellel laupäeva õhtul tema endine naine Olga Loon . Ja Olga uuris , et kas eks ka kuskil siin kandis on ja ilmselgelt , ma ei oska rääkida ka enam . me oleme Merkuuri retroperioodi , varjuperioodis juba nüüd sellepärast . Ühesõnaga Olga oli silmnähtavalt ärritatud , aga samas see ei üllatanud kedagi , sellepärast et seda , et Aleksandr ja Olga ei saanud omavahel väga hästi läbi , teadsid kõik kogu linnas . ja miks nad siis omavahel läbi ei saanud ? Väike Kalamaja 7 elanud 44-aastane Aleksander Loon oli seltskonnas väga tuntud ja lugupeetud ja ta oli väga tugev kaitseliitlane ja siis soomusautode rühma pealik ja ülemuste poolt väga hinnatud . Lisaks oli Loon ka Eesti üks paremaid esikütte , sest et ta oli siis korduvalt saavutanud esikoht erinevatel laskevõistlustel . no ma mõtlesin , et seeliku esikütt toona anti isegi sellist auhinda nagu Eesti esikütt . ma arvan , et praegu kindlasti on ka midagi sarnast olemas . võib-olla ja jumal . kindlasti on neid fanatte nii palju . Ta oli siis ka Lõuna malevkonna pealik olnud ja sama malevkonna naisjaoskonna esinaine oli siis omal ajal Olga Loon olnud . Olga ja Aleksander kohtusid omal ajal Peterburis , kui Aleksander seal elas ja tutvus siis šarmantse lesestunud daamiga . Olga nimelt oli Aleksandrist umbes 10 aastat vanem . Tragilesk suutis siis noormehe enda võrku meelitada ja tutvusele järgnes peagi abielu . Kuigi Looni perekond oli sellele kategooriliselt vastu ja põhjuseks oli siis see lihtne tõsiasi , et proua Olga pidas siis Peterburis Morskaja uulitsal suurt möbleeritud korterit ja üüris seal tube välja . see suurt möbleeritud bordell . jah , sa ütlesid selle , mida toona välja ei öeldud . aga Aleksander oli väga armunud , no kas ta oli armunud või siis ta oli armunud sellesse , et Olga oli tegelikult väga jõukas . ja tema oli noor mees ja nägi siin oma võimalust , kes teab , kes teab . igal juhul oli Olga temasse ka väga armunud . Olga Raudsepp ja Aleksander abiellusid siis Viiburis 1913 ja Olgal oli ka eelmisest abielust tütar Lydia Šaganova , kes oli toona siis teismeline . Olga ise oli tegelikult eestlane ja enne abiellumist oli ta siis kandnud nime Väljaots . Nii et nad olid siis alguses väga õnnelikud ja Aleksander rühkis siis kõvasti tööd teha , sest tal olid need vahendid käes , millest hakata oma äri ehitama . 17. aastal asutas ta siis koos oma venna Eduardi ja kellegi härra Šitikoviga oma kirjutusmasinate äri . 20. aastal opteerus perekond Eestisse ja vennad avasid ka siin siis kirjutusmasinate poe ja parandustöökoja . äri läks väga hästi ja Loon oli siis pealinna äriringkondade seltskonnas väga hästi tuntud mees . ja kuigi ta ei olnud sõdurina ise teeninud , siis ta omandas väga kergelt kõik igasugused oskused , mis vaja oli ja ta oli väga suur isamaalane ja Kaitseliidu algusest peale selle tegemistega kambas ja soomusautode rühma pealik oli ta siis ka , nagu ma mainisin . ja see , et ta oli siis väga hea laskur , tal oli siis 1200 lasust tabasid 1000 . ma ei tea , mis see tähendab , kas see on hea või halb , aga nii oli . see tundub , et ta siis lasi 20% mööda või ? ehk siis tabamus oli 80%  no ma ei tea , igal juhul see oli siis maailmarekordi lähedane . Eesti parim oli ta ka ja aunimetusena teenis ta siis välja selle eluaegse esiküti tiitli , mida oli siis toona Tallinnas vaid kõigest 7 mehele antud ja ta oli siis ka üks esimesi Valge Risti kavalere . aga pereelu enam ei laabunud . Öeldi , et Olga oli väga nõudlik , jonnakas ja närviline ja mida rohkem mees teenis , seda rohkem tahtis naine kulutada . Olga käis erinevatel lõbureisidel Pariisis , Berliinis ja kõik muidugi olid niisugused , kus raha läks . no reisida võiks ju , see on ju okei . ja siis nõudis ka kodus raha ja
Väidetavalt olnud tal siis ka omapärased kapriisid, näiteks ei tohtinud Looni korteris olla ainustki ajanäitajad, sest kella tiksumine olevat naiste äärmiselt ärritanud. That's me! No, et ma, mulle tundub ka, et ta lihtsalt neuro spicy nagu, et ta lihtsalt oli... Ja, et kui sa nagu raha saad, siis kulub ära. Ja kui... Ta oli ise selle raha välja teeninud. Tema isegi rahastas seda mehe firmat nagu. No seda enam ja kui ta oli ise edukas ka veel, miks ta siis ei võinud reisidel käia ja möllata seal. Ja loomulikult, kui ta panustas sinna alguses, miks ta siis ei või öelda, et kuule, et ma tahan Pariisi minna, ta või olgu olla. No täpselt. Ja uksekella helin ka häiristada. Mis on, nagu mul pole ukse kellagi, aga ma mäletan seda aega, mis mul oli ja ma nii vihkasin seda. Ja siis nad elasid Koplis Pekkeri ja tehaste rajoonis, aga siis Olga olevad kaevanud isegi merekohina üle, millest ma saan ka aru sellepärast, et kui ma kolisisin Tallinnasse või Põhja-Eestisse ja ma senimaani asi, millega ma ei suuda harjuda, on see fucking tuul. Praegu selle palavaga on see okei, aga kui sa tuled sellisest kausist nagu on Tartu, kus ei ole üldse tuult, see, et siin on kogu aeg tuul, see on nii häiriv, see on kuidagi sensoorselt nagu nii vastik kuidagi nahale ja ma ei tea, ajasõnaga. Nii, et ma saan aru. Olga põdes raskekujulist südamehaigust ja siis Narva maantel oli üks eraaigla, kus ta oli siis pidevalt sõike alaline külaline ja arstid kinnitsid, et Olgal väga suurt lootust paranemiseks ei olnud ja ta ise teadis seda ka. Aga Aleksander oli sõike kinnine mees, et ei olnud oma sõpradele väga oma abielu probleeme kurtnud, aga siis ühel hetkel sai tema mõõd täis ja tehti siis niimoodi, et 32. aasta juulis pani siis Aleksander naise Olga mingi praami peale või auriku peale või mis iganes laineri peale. Ütles, et selleks ajaks oli siis tema tütar Lidia juba New Yorki kolinud ja abielunud seal. Ja ütles, et mine külasta oma tütart. Ja siis samal ajal, siis nii kui naine oli siis lahkunud, siis läks, mees läks kohtusse ja siis lahutas selja taga ära. Niimoodi või? Olga vist midagi ikkagi teadis, sest et ta oli juba varem mingit mööblit maha müünud ja mingitele paberitele ta oli alla kirjutanud. Ehk siis see oli ikkagi õiguslikult oli see nagu õige, aga või noh, nagu juriidiliselt korrektne, aga mitte nagu mõistlik. Kuu aja pärast, kui Olga tagasi tuli, siin kusjuures on, ma ei tea, kas ta tuli kuu aja pärast, ühes kohas on kirjas, et ta tuli septembris tagasi alles. No igal juhul siis, kui Olga tagasi tuli, polnud ta nõus selle lahutusega, mis oli toimunud, aga ta ei saanud ka midagi teha. Ja siis kõigepealt ta siis keeldus poole aasta jooksul lahkumast nende ühisest korterist, Vaike Kalamaja tänaval. Ja nõudis siis mehelt korteri sisse seadet, sest et see mööbel oli hästi kallis ja ta oli selle Peterburist ise kaasa toonud, kui nad opteerusid. Ja kunagi oli see ühele vene vürstile kuulunud. Ja varem oli ta siis ära mõjunud magamistua garnituuri. Ja lisaks nõudis ta mehelt siis 5000 krooni ja võrdluseks siis keskmine teenistuja palk oli tolla ajal 50-60 krooni kuus. Nii et ikkagi päris korralik summa. Ja see oli kusjuures nende lahutuslepingus kirjas, et mees peab talle selle maksma. Aga Aleksander ei tahtnud nagu köhida pappi, ta andis veksli, et tavai, jah, ma olen nõus, et ma kunagi annan sulle, aga noh, Olga ei olnud rahul sellega, et anna mulle see kuradi cash välja. Ja keegi ei tea, millal muidu. Ja lisaks sellele hakkas siis Olga tervis ka halvenema aasta lõpus, novembris siis, kui naine viibis haiglas ravil, mis on minu mõelest nagu eriti fucking nõme liigutus, kolis Aleksander korteri tühjaks. Viis kallihinnalise mööbli ühte latta peitu ja teatas, et nüüd me oleme lahku läinud, nagu lõplikult. See nagu ei kõla nagu okei mees. Muidugi oli siis Olga üli ärritatud, lahkus haiglast, hoolimata sellest arstid ei lubanud. Ja kui ta jõudis koju, siis ta leidis ainult oma kofrid ja mõned üksikud asjad. Ja ta läks siis elama Narva mantele või oli Tartu mantele igal juhul kuskile vennatütre juurde. Ja Veina tütar siis nägi, et Olga oli täielikus depressioonis, halas, et kauaks mind enam. Ja kõikidel hakkas siis tunduma, et naise mõistusega ei ole päriselt kõik enam korras. Et sellised lahkumise jutud ja surma mõtted olid suht igapäevased. Siiski ei arvanud keegi, et naine võiks olla ohtlik ja keegi ei teadnud ka seda, et ta oli endale tulirelva muretsenud. Nii et väike tõn-tõn-tõn. Tõn-tõn-tõn ei saa pahaks panna.
ei saa pahaks panna. Aleksander uskus kõige selle juures, et tema muidugi on õige mees, lihtsalt andis oma veksli ja küll ta siis selle raha ka kunagi maksab. Ja siis selle laupäeval aprillikuus, kui Olga oli siis sinna ärisse tulnud, läksid nad siis koos taha ruumi. Mis seal täpselt juhtus, seda ei teata, sest nad olid ainult kahekesi, aga need, kes olid siis kõrvaltoas, kuulsid ägedat kõnekõminat. Aleksander oli siis korraks äriruumist lahkunud ja läks kontoriruumidesse ja kui ta oli uuesti äriruumi tagasi tulnud, leidis ta sealt siis eest jällegi Olga Looni. Ja Aleksander käskis siis Olgal lahkuda ja tahtis siis tagasi kontori, noh, taha ruumidesse nagu üksinda minna. Ja nii pea, kui Aleksander siis selja pööras naisele naine siis välisuks juures, siis haaras Olga relva ja tulistas selja tagant ja Aleksander sai pihta, pööras ringi ja siis tabas, oota, neljast kuulist tabas veel üks, ühesõnaga kokku lasi naine neli korda tema poole ja üks oli siis kõige elukardetavam, sest ta läbistas kõhu, maksa kahest kohast ja jäi peatuma selgroo läheduses ja haavatud Aleksander langes siis korisedes põrandale. See järel laskis siis Olga järgnevalt enesele kuuli pähe. Ja kokku oli siis kuuest Browningus olevast kuulist kasutamata ainult üks. Ja muidugi siis, kui need paugud käisid, rutsid kohale kõik teised ametnikud ja ärikaaslased ja leidsid siis vereloigust oma šefi ja välisukse juures siis tema endise naise. Kui kohale jõudis punase risti auto, oli Aleksander Loon muide teadusel. Ja ta palus ennast viia diakonisside haiglasse, kus tema õde töötas alaste õena ja siis ta veel oli öelnud, et aga see naine, see viige keskhaiglasse, mitte meid mõlemaid ühte ja samasse. Ülitamaatiline. Oh my god. Aga kiirab ja pürgaad, loomulikult sükseid soove ei võtnud kuulda. Ja pandi mõlemad samasse autosse ja viidi sinna diakonisse. Järgmi soovi lugu kiirabis ei küsinud veel nagu põhimõtteliselt samasi. Aleksander jõudis mulle väga palju teha, ma ütlen ette juba ära. Aga juba teel siis tundis mees, et ta jalad ei liigu enam, ehk siis halvatus. Ja kriminaalametnikud muidugi jõudsid siis ka sündmuskohale. Leidsid vereloigud, tühjad padrunikestad, mida oli siis viis ja ühe kuuli avavuse seinas. Ja üks välja lastud kuul jäi siis kadunuks ja üks kuulidest, mis oli läbistanud Olga Looni peale, leiti naise juustest. Ja haiglast siis kohe pärast juhtunud öeldi, et mõlemate seisukord on väga eluohtlik. Loonil, Aleksander Loonil oli jalumise kehaosa halvatus ja isegi kui ta võiks jääda ellu, siis oli väga küsitav, kas ta vabaneb sellest halvatusest. Ja üldse oli küsitav, et kas Aleksandri süda ka annatab välja rohkem verekaotuse tõttu operatsiooni. Ja teine kuul ei olnud väga kardetav, see oli jäänud lihasesse kinni. Olga oli vahetult pärast juhtunud meelemärkuseta olekus. Kuul oli siis tema paremalt meelekohalt pähe tunginud ja pealest vasakul pool välja läinud. Eriti ei loodetud, et ta ellu jääb. Kirjutati näiteks niimoodi. Olga Loon oli närvihaige inimene, mis sai ka saatusikuks tema endisele mehele. Ja üldse ajakirjandusest täiega võeti ette Olga ja tema minevik seal Peterburis ja see, et ta oli ikkagi 10 aastat vanem ja see, et ta enam lapsi ei saa. Ei ole päris okei, ikka nagu üldse koha. Et ta oli nii armukade kõige peale ja et üks mingi lõik oligi sõike, et naised, põhimõtteliselt võttes kokku seda nii, et naised muutuvadki täiesti peast lolliks, kui nad enam lapsi ei saa, kui nad jõuvad sellesse teatud vanusesse. Okei, siis varsti hakkame... No, Olga... See on meie ise särgi selge endale või? Põhimõtteliselt, ei võtame lina ümber ja hakkame surnuaia poole minema. Aga siis Aleksander tuli teadusele pühapäeval 30. aprillil tegid haiglas testamendi. Ja see juures, pange nüüd tähele, kogu see lugu käis 5000 üle. Noh, muidugi ka murtud süda, aga 5000 krooni. Testamenti tehes selgus siis, et ära antavad varandust oli tal 23 000 krooni. Ta ja... lihtsalt kiusu pärast. No jah, ilmselt tagantjärele ta mõtleb, et oleks võinud seda anda. Ja igal juhul ta siis pärandas vanandust Kaitseliidule, Jaani kirikule, oma äriteenijatele. Ja nii pea, kui ta oli siis testamendi ära teinud, siis ta pani kõrvad pea alla. Olga Loon ärkas, kõneles haigla teenijatega, kuid siis ametnikude küsimuste peale ta vaikis.
Aleksandri matused olid loomulikult tohutult uhked, igasugust pauke lasti, aga kõik olid kohal ja väga suur lein, ilus sõjamees kadus või mis iganes. Ilus sõjamees. Aga jah, see, kuidas samal ajal Olgat materdati, oli muidugi päris rets. Ja avalikus oli siis Olga täiesti ka süüdi mõistnud, kui siis naine lõpuks 18. mail, ehk siis ta oli umbes 3 nädalat pärast seda veel elus, õhtul kella 10 paiku viimaks suri. Aga pärast matuseid rääkis vennatütar, et tema oli saanud Olgalt enne neid sündmusi siis pika kirja, kus siis Olga kurtis, kui raske tal kõik on ja ta vannutas oma vennatütart, et see tee, mida ta valib, on ainuke, et pääsemaks kõigist raskustest. Ja selle tee all, mis siis nagu ilmselt välja tuli, oligi siis enesetapp. Ja ilmselt tegelikult ei olnud tal mingi kättemaksuplaane Aleksandri suhtes, sest et ta oli kirjutanud ka talle kirja, mis oli 6-poognaline. Nii et see hakka ilmselt, ma ei tea, 6 lehekülge täitma kui inimesele, keda sa kavatsed nii kuni maha lasta. Nii et tõenäoliselt see oli lihtsalt meelte segadusoos. Ja 3. kirja oli ta veel kirjutanud rahvalehede toimetusele. Ja kõike seal ära ei trükitud, aga trükiti katkendeid. Ja see, ma siis loen nüüd need katkendid. Tapsin enda mõrtsuka. Olin Tallinna kodaniku seaduslikult laulatatud naine. Aleksander Loun leidis aga, et pean tema naiseks saama. Lahutust ma ei saa, ma eeldan, et see Tallinna kodaniku seaduslikult laulatatud naine tähendab, et ta viitab siis oma sellele mehele, kes oli surnud, kui ta eelmine nimi oli Raudsepp. Aleksander Loun leidis aga, et pean tema naiseks saama. Lahutust ma ei saanud, aga meid laulatati jälle seadusliku abielu. See on väga seganosa. Loun tegi seda kõike valmis Peterburis, kuna mina olin tolla ajal Berliinis. Lounil oli kõik paberik korras, kui tulin muudkui laulatusele, mis toimus Viiburis. See oli 21. veebruaril 1913. Just Romanovitega koos pidasime pidu. Nii kestis meie terve pikk elu surmahirmuga raskustega, ülekohtuselt toore mehega, kuni meid tabas sama saatus, mis Romanovitelegi osaks sai. Meie elu sai lõpuhoobi 13. juulil 1932. Siis on see mingi paus, saatis tütrele külla. Kui parv sai sadamast välja, läks mu ees kohtusse, leidis tee, kuidas abielu lahutust ilma minu kohal olekut ajada ja 15. juulil olin juba lahutatud. Sõitsin koju 13. septembril 1932. Minu sõnu ei võtnud keegi kuulda. Mees oli ju jutumärkides soliid äri omanik. Aga iga üks saab oma palga, igal oma lõõg tõmbab ükskord pinguli, saab täis. Eks siis sellest, kuidas ta räägib, sellest, kuidas nad abiellusid, tundub mulle, et vähemalt Olga peas Aleksander tegi täpselt sama, mida ta tegi lahutusega. Et kui naine oli kuskil eemal, ajas ta mingi paverik korda, kui naine tuli tagasi, oli põhimõtteliselt kirjuta alla ja olema nagu tehtud. Ja sama oli siis kui ta lahutas. Ma ei tea, mis need romaanovid asjasse puutuvad. Võibolla nad tõesti hängisid romaanovitega. No, 13. aastal nad olid veel täitsa elus, jah? Nii et põhimõtteliselt tema viitab siin, et Aleksander oli ikkagi toores ja vastik mees talle. Aga keegi seda uskunud, sest avalikus armastas teda. Ja siis see vennatütar Hilda Jansson kõneles siis ka hoopis teissugusest versioonist. Et abielu, mille viimane vaatus siis oli sükka nagu ta oli, algas Venemaal Peterburis, kus siis hoopis Olga oli tuntud väga jukka naisen, nagu ma rääksin. Ja Aleksandr oli hoopis tolle ajal väga vaene mees ja nii nagu ma ütlesin, et siis Aleksandris sai just kaasavara toel iseseisev ärimees. Aga Olga oli tõesti väga armunud ja Peterburis väga kadestati nende näiliselt õnneliku abielu. Ja Olga siis Eestisse kolides oli kurtnud oma sõbrannadele, et mees on tema vastu väga külmaks jäänud ja öelnud, et Aleksander elab ainult oma püssidele ja minust ei tee väljagi. Ja kuna ta juba varem oli sõike närviline, et siis tema tervis veel ka halvenes ja kogu see lugu siis muutus täitsa välja kannatamatuks mulemale. Ja kokku siis saabki selle võtta siis, et oleks siis ometi annud välja selle 5000, oleks võibolla asi teistmoodi lõppenud. Ja lugu siis sellest, kuidas kõik lugu on seotud minu emaga, on see, et olin ma selle loo juba peaaegu valmis kirjutanud. Kui ma läksin ja googeldasin, vaatasin, et mu ema on kirjutanud sellest artikli, mis on avaldatud naise portaalis Postimehes. Ja selle lingi ma panen kuskile Patreoni kindlasti. Võibolla mul on ka meeles panna see siia.
saate alla, aga Olga Looni googeldades on kohe esimene tulemus minu ema kirjutatud artikkel, nii et, et sealt saate te lugeda natuke teise fookusega, aga samas ikkagi. See kõik, see fookus on üks, aga teistmoodi üles ehitatud lugu. Kaks eri viisi, kuidas saab rääkida samast asjast. Ja, ma kasutasin siin ka oma ema artiklit allikana. Nii selline lugu siis alustuseks vanast Eestist. Selle peale ma ei oskagi nüüd midagi öelda. Korralik seiklus. Jah, korralik seiklus ikka. Hea lugu. Valigem oma partnereid õigesti. Jep. Sellest samast asjast räägib ka minu lugu. Väga hea, meil paistab teema olevat. Meil on jälle teema, aga ka minu lugu tuleb Venemaalt, kaugelt Venemaalt, sealt, kus ma ükskord kunagi lapsena käisin laulmas, ehk siis Ekaterinburgist. Mm. Sealt olmust Siberi mägede vahelt. Ja vast mõtlesin, et kas see on see Siber, kus sa ikka vahepeal mainid, et oled käinud. Ma olen Siberis käinud. Sa oled Siberis käinud. Ja tegelikult ma peaks selle kallal õppima kaugi. Jaa, ei. Ilmselt ei peaks. Ei mõelnud seda kuidagi niimoodi. Ei, absoluutselt mitte, aga noh, jah. Ühesõnaga, sellised kaks inimest Venemaal elavad nagu 40-aastane Oksana ja 33-aastane Oleg. Ja Oksana töötas siis personalijuhina ja Oleg oli autotöökojas keevitaja. Sõike tore amet. Okei. Okay. Sa teed jätkuvalt nii imelike kohtade peal paus, et ma ei tea, miks sa arvad, et ma tahan reageerida keevitaja peale, aga okei. Okay. Äkki sa tahad? Või... sa lihtsalt jätad ruumi mulle, mitte, et ma ei sõidaks niikuni sisse, kui ma ei tahaks. Ma jätan mõtteruumi. Igal juhul. Nemad olid siis suhtes, kuni siis tuli välja, et Oleg ei ole vist ikka päris see, kes ta tegelik või kes ta väitis, et ta on. Mis aastas me oleme? Kas sa ütlesid juba? Me oleme siin lähi minevikus. Kas sellest piisab? Me oleme lähiminevikus. See on üsna uus lugu. Igal juhul. Tema siis kunagi oli olnud suur kriminaal, teinud igasuguseid siukseid seaduse vastaseid asju, kelmusi ja röövind ja olnud siukene kabakas. Mm-hmm. On, ja siis Oksana tahtis tast lahku minna. Nad läksidki lahku. Ja ühel õhtul läks siis see naine, ma eeldan, et oligi mingisuguse, sa tead küll, mis nad eksid teevad, kui sa nendest lahku lähed ja siis nad ühes nagu meelitavad su kohale vaata. Nii, siis Oleg meelitaski Oksana kohale enda töö juurde, kus enam kedagi teist ei olnud. No, girl. Okei. Okay. Jep. Ja mida siis ta tegi? Ta võttis Oksanal saapad jalast, haaras tema vasaku jala, ei. Selja taha puuplaadi. Ma kardan, mis siit tuleb. Ja naelutas ta jala siis sinna puuplaadi külge. On jah. No, loomulikult ta ei lõpetanud sellega. Ta alles meil alustas seda asja. Teise jala sisse siis ta keeras midagi, mis meenutas korgitseri. Siin oleks pidanud nüüd trigger warning ees ole, aga samas... Okei. Ja ühesõnaga ta nagu lõida risti. Nagu. Ja siis ähvardas, et ta tapab ta ära.
milles mina selles olukorras tõenäoliselt ei kahtlekski. 100%. Jah. Just. Siis ta pani, mees siis pani endale suitsu ette. Ja valas naise bensiiniga üle. Muidugi. Ja pani talle tule otsa. Ja naine üle olevat põlenud nagu küünal. Imeline. Tüüp ise vaatas siis sigareti suitsetades võimalt pealt, kuidas see naine põleb. Kuidas see naine võis, nagu, mis õudne valu ja kuidas ta jäeti kohuta. Igal juhul vaatas ja siis ma ei tea, mis ta lõpuks hakkas, aga lõpuks ta võttis tule kustuti ja kustutas need leegid ära. Ju ta muretses oma mingi töökoha pärast või midagi sellest. Ja äkki põleb midagi liikset. Ja. Aga veits oli nagu selles mõttes hilja, et sõike tõsisem kahju oli ju ilmselgelt juba tehtud. Aga naine oli elus. Veel. Täiesti uskumata. Siia nüüd, kuna ma enne triggeri maha magasin, siis siia ma paneks küll kindlasti trigger, sest et see on minu mõelest nagu ekstra rõve asi, mida teha. Kui ta oli leegid kustutanud, siis ta võttis Oksana parema käe ja tõmbas sealt kõrbenud naha maha. Jätas talle siis sinna meeletud armid, millega siis naine edasi peaks elama. Aga sellega ta ka ei piirdunud. Sest kui sa oled nagu kellegi juba risti löönud, ta põlema pannud. Elusalt. Siis oled tema nagu just põlend nahka sikutanud maha. Siis järgmiseks ära arvas, et oleks hästi mõistlik idee ja mida kindlasti peab tegema, on naisele tund aega peks anda. Saad sa aru või? See on nagu nii... See, ilmselgelt see ei ole tema silmis, ta ei näe, et tegemist on naisega või inimesega üldse. See on objekt tema jaoks. See ei saa jah, olla nagu, ma ei kujuta ette nagu tegelikult ka. Aga seejärel käskis ta naisel rooli istuda. Kuidas on võimalik, et naine kõige selle juures teadusel on nagu? Ma ei tea. Ma ei saa aru täiesti, mis ime... Müstika. Käskis rooli istuda ja endas pesti sõidutada. Naine kartis, et mees tapab ta ja peidab tema laiba tee ääres asuvasse metsa. Aga kuigi ta oli väga raskelt vigastatud, võttis ta kõik oma jõu ja julguse kokku, istus rooli, läksid sõitma ja siis ta mõtles, et ainus viis sellest olukorrast välja on see, kui ta sõidab kellelegi tee peal sisse, nagu vastu liikuva autole sisse. Väga hästi mõeldud. Pluss ja... see, et midagi juhtub, ta elas üle nagu mingi... Nagu, ullemaks nagu nii minna selles mõttes ei saa, kui ta mingi riski võtab. Sabineda, nagu. No just. Ja ta sõitiski siis eest vastu tulnud autole sisse ja see samm siis tõenäoliselt päästiski tema elu, sest et mees jätis ta maha ja põgenes kohe sündmuskohalt. Politseinikud avastasid siis naise kohutavas seisundis ja hiljem diagnoositada tal hästi tõsised põletushaavad siis jäsemetel, ülemistes, hingamisteedes, kaelal, näol, tuharatel, noh, põhimõtteliselt täislaks on ja. Ja ta viidi siis haiglasse. Ja see siis jõudus kohtusse ja siis naine rääkis kohtus, et põhjus, miks nad lahku läksid, nagu ma enne mainisin juba, oligi see, et ta oli oma mineviku varjanud, et ta oli seal joobes juhtinud ja keha vigastusi tekitanud ja varastanud ja kaperdanud ja teinud igast ulakusi ja pahandusi. Ja mehe advokaat ütles pärast kohust, et nemad appelleerivad otsuse peale. Otsus tuli 12 aastat vangistust siis. Nemad appelleerivad selle peale sellepärast, et ole ei kavatsenud naist kunagi ära tappa.
ja ülekuulamisel ja kohtus kordas mees ju advokaadi sõnul siis pidevalt, et ta ju armastab Oksanat. Oh, käigu kanni. Et no, mis te nüüd nalja teete ja mis mõrva katse eest ma nüüd 12 aastat sain, ma ju armastan. Ma ei saa lihtsalt nagu, mul läheb, ausalt peaks ropsida kõige selle peale. Oh! See on nii, selle peale aigemaks, I'm sorry. Ja siis ma tõmban joone alla ka, sest et ma ise hoidsin kahe käega peast kinni mingi üsna pikka aega, kui ma selle loo üldse leidsin. Nii. Ja siis on seal sükkene asi veel. Et see vend sai 12 aastat, see naine loomulikult, noh, ta elab edasi, aga ta on täiesti ära põlend, ta ei näe nagu isegi mitte õrnalt sarnane välja sellele, milline ta enne oli. Me võime mingid äkki need lingid sinna juurde panna, kus need pildid on. Me võime pildid siia ekraanile panna, kui sa meeles aitad mul hoida. Kui me tohime screeni panna ekraanile. Screeni siis... tohime panna küll. Okei. Okay. Ja siis kõige lollakam veel selle kõige juures on see, et see tüüp oma 12 aastaga, ta never ever ei kanna seda karistust Venemaal lõpuni. Sellepärast, et oktoobrikuus kirjutas ta Vene armeele avalduse. Ma tahtsin ka öelda, et see lõpeb sellega raudselt, et ta on Ukrainas ja tapab kured inimesi praegu. Veel ei ole, aga põhimõtteliselt tõenäosus, et ta saab armu, kui ta 6 kuud Ukrainas sõdib, on nagu väga, väga, väga suur. Jah. Tõenäoliselt nii lähebki. No. Ühesõnaga, vaid siuksed vennad jooksevad seal ringi. Jah. Täiesti nagu... Täiesti. Ma ei tea, kuidas siit selle psühhopaadi pealt seda hüppamist teha sinna, kuhu me peame hüppama. Aga meil on ühed vennad. Õnneks meil normaalsed. On ühed psühhopaati. Ja meil on täiesti normaalsed vennad, õed ja veibid olemas, kes meid Patreonis toetavad. Ja Patreon on koht, kus ilmuvad meie saadete märkmed. Seal saab igast maiuspalasid. Viimane ma loodan oli teil eriti magus, mis on ainult Patreonidele. Ja hääletada saab saate teemasid. Kui me laive teeme, siis me teeme seal. Ja ühesõnaga igast kraami. Sellega seoses alati me ka teeme väikse shoutouti meie armsatele Patreonidele, sest et ilma teie toetuseta oleks meil mitte küll võimatu, aga väga raske seda saadet teha, nii et te aitate meil siin need ringtuled ja ekraanid töös hoida ja mikrid sahisemas. Nii siis, suur aitäh VIP-külmavaristajatele Egert, Hardi, Indrek, Laura, Aleksandra, Liisa, Margareeta, Priska, Piiga ja Ülo. Ja suur aitäh külmavaristajad Aaron, Aire, Anne, Anni, Anni P, Annika, Ainsu, Arinak, Karoliina, Kassandra, Dagmar, Tarmo, Elin, Elina, Endre, Erika, Edlin, Ester, Evelin, Frida, Grete, Grets, Hanna, Helen, Ilona, Iris, Janeli, Jürgen, K, Kadia Oliver, Kairit, Karita, Carmen Berta, Katarina J, Kati, Kelli, Kerli, Kersti, Ketrin, Kirke, Kirke S, Krista, Kristel ja Kristi. Ja aitäh Kristiina, Kristin, Külli, Liina, Lili, Maaria, Malle, Marge, Margit! Meil on 3 Margitit appi! Nii tore! Marielle, Maris, Marta, Mer, Merit, Merle, Mäger, Null and Void, Peata Tädi, Pillerin, Reed, Regli, Riina, Riina K, Risto, Skrimsilm, Shirley, Sigrid, Tiigerhund, Triin, Valge Siil, Viirastus, Väike, Päike ja Maiken. See lõpp on alati nii vahva. Ja ärge siis unustage, et järgmine saade juba on kuulajate saade. Kuulaja kirjade saade. Ma ei suuda oodata. Sama. Ja küll ma värinad, et ei. Külmavaristajad@gmail.com on Y-ga ja asemel on A.
See... gmail.com. Mis puhkus juhtus või? No ma ütlesin, et meil oli selleks maiuspala patronis eelmisel nädalal, mis viis mu siin mõtled siin radadele. Kikimori.ee on meie merch, ka sealt saab meile lugusid saata anonüümselt, kui te seda teha tahate. Ja mis ma veel oskan kosta? TikTokis oleme, YouTubeis oleme, kui te meid seal just ei vaata. Muudes sotsiaalmeedia kanalites ka. Insta, Face, Patreon on ja seda me mainisime juba. Ja see on see Patreoni osa saatest. Aga paistab, et me oleme siin lõpanud päris korralikult. Lähme siis edasi. Mul on nüüd, see kõlas nagu telefon oleks vibreerinud. Ma tahtsin sama asja öelda. Ma vahetan ära lood. Mõlemad on mul välismaalt, aga ma teen siis lühema praegu ja siis pikem jääb siis poolusesse. Ja salapärased roimad Prantsusmaal. Kuigi pealkirjas oli pandud, et see on Ungaris, aga ma nagu leidsin, et see koht nimega Nantes on ikkagi Prantsusmaal ja need nimed on kõik prantsuse nimed. Nii et ma arvan, et lihtsalt siin oli tehtud viga. Plus looga on selline asi, et ma ei suutnud mitte kuidagi verifitseerida, et see päriselt ka juhtus. Ma ei leidnud ühtegi ei prantsuskeelset, ammugi siis ingliskeelset või eestikeelset muud allikat. Nii et see võib olla ka neid 11 luudest, mis kuidagi ilmusid ajalehte. Sapalaga, mis on postimeesgruppi välja on, nii et kuidas sellised lood said küll postimeesgruppi välja on, sest ma ei tea. Keegi ei tea. Fakte ei kontrollitud. Aga igal juhul Sakala kirjutas 25. mail aastal 1929, et Ungaris on juhtunud õudne tapmislugu, aga oleks tegelikult siis Prantsusmaal. Nii siis. No selles mõttes, olema andeks, Googlit ei olnud siis veel. Ja väga täpselt on need ka, et mitte kaua aega tagasi tapeti Nante siis ära loomakaupmees Moro. Nagu mina eelmises loos. Jah, just. Mehe laip leiti kuskilt kaevust ning alul ei suudetud laibas kindlaks teha ühtki inimest, kuna roimarid ettevaatus mõttes oma ohvri päe olid ära viinud. Mõnes mõttes kaval, teisalt. Ma ei tea, kui see on loomakaupmees kadunud ja sa leiad, noh, võibolla, et viid siis kaks otsa kokku. Aga hiljem see tehti kindlaks, et laip kuulus Moroole, kes röövimise otstarbel siis tapeti. Aga politseil oli siis täitsa kõva vähkel see, et kus need siis roimard siis paljastada. Ja mõned päevad tagasi, eeldat siis, et mai 29, juhtus Nante siis teine jube sündmus, millel paistab olevat side eelpool tähendatud saladusliku roimaga. Nimelt märkas surmatud Moro teenija oma tapetud härra elamus seinal tumedaid verelaike. Näis, nagu oleks veri seinal kord lubjaga kinni kaetud, kuid aja jooksul oli lubi maha pudenenud ning veri paljastunud. Teenija teatas asjast politseile ja kohale saadetud võimud alustasid siis selle verise seina juures suurt juurdlust. Ja juurdlus käis siis niimoodi, et nad lõid vasaretega vastu seina. Ja siis, nii kui nad siis hakkasid toksima seal, siis avanes suur avaus, milles siis lamas... surnukeha, kes oli juba siis seal lagunes. Ja kirjeldatakse siin seda, et see kõik haises kohutavalt, et ainult siis kaasimaskides suutsid nad surnukehale läheneda, mis on väga usutav. Ja nad tegid kindlaks, et surnukeha kuulus tapetud Moro onupojale, kes oli jäljetult kadunud jaanuaris. Ja onu, ehk siis see loomakaupmees Moro, kes ilma peata jäi lõpuks, tema oli rääkinud, et tema onupoeg oli Ameerikasse sõitnud. Ja seda siis kinnitasid väidetavalt ka saladuslikud kirjad, mis siis onupoja nimel olid saadetud viimases sadamalinnast, kust siis onupojak pidi reisi Ameerikasse nagu alustama. Aga ilmselgelt ta kuugi Ameerikasse ei läinud, sest et ta mädanes seal seina sees. Ja asi oli siis veel veidram, sest et see seina sees olev avaus ulatus naabriteni välja.
Nii et, et kuidas see lugu lõpeb, jääb kahjuks õhku. Sellepärast, et see põhjalik ja nagu väga hea näide uurivast ajakirjandusest väljendas Sakala. Mul ei ole tegelikult Sakalaga mingi piifi, nagu see tuleb, nagu mul oleks, mul tegelikult ei ole. Ega see on küll väga põhjalik. Aga valitses arvamine, et naabrite vastu on kavatsusel olnud kallaletung, niimoodi on sõnastatud. Aga et siis, kes siis neid juba teid roimi kavatsesid ja kes need roimarid on, et seda siis sel hetkel ei teatud ja väga arusaamatu oli ka, kuidas siis roimarid said nii vabalt toimida seal, toimetada seal tapetud loomakaupmehe toas. Ja lõpeb see lugu nii, kogu asja ümber on saladuslik õudne loor. Nii et saladuslik õudne loor. Isenesest on see päris hea pähkel, kui te soovite mängida detektiivi. Kes siis kelle tappis? Seal pidi olema kolmas mees mängus, sest et oma pead sa ikkagi ise ei võta, isegi kui sa juhuslikult kaevud. Ilmselgelt, muidu tegelikult ei ole ilmselge, kas see Moro teadis oma onupoja surmast või teadnud või oli ta siis tapetud. Ja keegi võltsis neid kirju ja millegi pärast tuldi tagasi ja tapeti Moro. Ma ei tea. Ja sõna, kes ära lahendab ja meile faktid leiab kuskilt, siis võtame Konstantile kaasa. Ei, Konstantile ei võta. Ma mõtlesin, et saadame ühe väikse üllatuse postiga. Üllatuse või? Tavai. Ja. Ma tean, mida meil on. Jaa. Teeme siis niimoodi, et te kirjutate... Paneme Spotifysse küsimuse üles ja kirjutate sinna alla oma erinevaid teooriaid või siis ka meie, kas siit saate all YouTube'is kommentaarides või Patreonis kommentaarides või Kiki Mooride Insta või Facebooki kontol kommentaarides. Ja sealt me siis loosime välja. Ütleme augusti keskel. Siuvate rahulikult kuulata. Ja saate rahulikult mõelda. Ja, et mis järjekorras siis kes... nagu kelle nagu tappis. Nii, aga mul on ka üks sutsakas siia lõppu. Ma ei ole seda lugu teinud, ma tean, aga mulle tundub praegu ilgelt tuttav, sest et kas mu mälu petab, kui me oleme rääkinud ühest kummitusest, kelle nimi on Paul? Oota. Ma lihtsalt naeran, sest me oleme ühest teisest Paulist rääkinud. Me oleme ühest teisest Paulist rääkinud, ja... Aga... Igal juhul mul on kummitus Paul. Ma natuke nagu tuttav ette, aga räägi ikkagi, sua. Ma räägin ikkagi. See lugu oli Redditis minu meelest. Ja lugu on siis selline. Olin umbes 13 aastane, kui kõik algas. Ma mäletasin väga hästi oma lapsepõlve ja detailselt asju, mis juhtusid juba siis, kui olin 3 või 4 aastat vana. Ma nüüd annan sulle seda ruumi jälle. Ja. Teen praegu loen sellist raamatut nagu Jeff Kanteri The Big Dating Energy. Ja... See on üks terapeut, kes on ka TikTokis terapi Jeff, väga lähe tegelane, väga soovitan. Aga see üks peatükk on siis sellest, et I play, noh, et umbes, et the parents are, et see puna vanemad on kõigest süüdi, nii? No, muidugi. Mis on tõsi. Ja siis ta räägib sellest uuringust, et kui sul on ebaturvaline kiindumustiil, mis võib olla siis vältiv või siis ärev, ei, ta on vältiv. Jah, ta viitas just vältivale. Et siis on sul mälestused lapsepõlvest nagu hästi nõrgad või olematud. Ja kui sul on ärev kiindumustiil, siis sul on nagu väga palju mälestusi lapsepõlvest. Et on ka mul sulle... ei ole peaga ühtegi. Mul ka ei ole. Me oleme juba sinuga kõrdi avoidant queens. Ja ma olen nagu täiesti seal, nagu iga peatükki lõpus on 12 küsimust, nagu prompti, päeviku prompti, mida sa saad siis kasutada, et nagu enda kohta nagu tund head mõppida. Ja siis seal oli üks küsimus, et et meenute mõnda korda, kus sul oli oma nagu siis nagu kas vanemaga või kes iganes sul siis see hoolde oli mingi sõike nagu helluse hetk või nagu sõike, kus sa tundsid, et sa oled nagu armastatud ja hoitus. Mul oli just sama nagu. Millest nad räägid? Ja siis ma kirjutsin oma õele, kes
kasvas omatigi samas peres, aga me oleme täiesti erinevate kindlumustiilidega. Ja siis ta hakkas mul lihtsalt loetlema asju, nagu, mis tal nagu meelda tuli. Et see lihtsalt tõestas seda, mida ma juba teadsin. Aga lihtsalt nagu, mul on hea meel, et ma ei pea enam arvama, et mul on kuskil mingi trauma, vaid lihtsalt see, et ma nagu noores peast õppisin nagu mingi, okei, ma panen oma tunded lukku lihtsalt nagu, et suva, keegi tähele pane, ma kasvan suureks ja ma hakkan blogijaks ja podcasteriks. Siis peavad kõik mind tähele panema. Ega jah, siis enam valikut ei anta. Okei, okay, nii, ja räägin siis. Ma räägin edasi. Igal juhul see lugu läheb sellese aega kohe plaksti, kui teie peategelane sai 14. Ja oli siis jahe jaanuarikuu õhtu ja nende perekond kolis uude majja, mis oli siis palju suurem kui eelmine maja. Ja sest et põhjus oli lihtne, nad vajasid rohkem ruumi. Kokku oli perel 7 last. Oh. Nii et noh, kui ütled ise, et seda ruumi... Isama erakonna suur unistus. 7 lapsega. Jõp. Aga tal oli siis seal vendad õdede seas üks kõige pisem õde. Selle pisikesel õdel oli kujutelnav sõber nimega Paul. Ja see Paul oli tal kogu aeg olnud. Keegi nagu sellest suurt teemat ei teinud, et lasta siis olla. Ja esimene öö, kui nad olid sinna uude maja kolinud, siis ta seal see noormes siis sätis oma asju ja pani siis plakateid seintele üles ja noh, nagu ikka tead, sõkkane moving thing. Ja siis ise ei tahaks, sest võiks keegi võiks minu eest ja tahaks nagu lahti pakkida uues kohas, selleks äge. Ja selleks kifte postorit tahaks panna igastusugust, et tahaks teha. Ja siis see väike õde seal uuris tema asju, uudistas seal ja ütles, et oi, et Paulile meeldiks sinu kapp. Et see ise meeldib ka Paulile väga. No hea seegi, aga mu kappis jälle ruumi kummitustele. Ja tema siis ei pööranud sellele suurt tähelepanu, sest et noh, ta oli kogu aeg rääkinud sest Paulist seda ja ta oli rääkinud ka sellest, et väidetavalt see Paul oli alati siis selle venna kapis elanud. Aga kuna õde oli nagu pisik alles, siis ta jälle lasi minna seal. Aga samal õhtul läks voodisse, hakkas uinuma ja kuulis midagi oma toa nurgas. Ma tahtsin seda ära panna, aga siit kukkus üks tükk ära. Nii et vaadake Heidi taustaks nüüd seda, kuidas mul on siin. Ma üritan seda nüüd klaviatuuri peal kätte saada. Nii, räägi. Ja siis see noormees, sa teed seda illustratiivset heli praegu, hakkas kuulma toa nurgas koputamist või sellist kriginat. Ja tema Rottweiler, kes istus voodi otsas, tõusis püsti ja hakkas urisema. Püüan kriginat teha. Aga... Ma mõtlesin, et Rottweiler uriseb praegu. Võibolla. Nii. Ja tema siis eiras kõike, arvas, et lihtsalt mingi toru jama või mingi muu asi on ja uus maja seal, noh, kurat teab, mis sellel viga võib olla. Ja äkitselt tunneb, kui ta keegi istus voodi otsa. Muidugi, klassika. No võt, noormees siis arvas, et see on üks tema õdedest, kes ronib talle voodisse, sest noh, seda nad mõnikord tegid, kui nad magada ei saanud, läksid suure venna kaisu. Ja eiras jälle, kuni tundis, et miski lamab tema selja taga. Miks? Ja silmanurgast nägi ta siis tumedat varju ja nägi kätt, siukest nagu tumeda varju moodi kätt üle tema hõljumas, nagu üle vöö. Ja siis ta liigutas ennast, et paremini näha. Sest et tal üldse ei meeldi, et kui keegi teda ta lähedal on, kui ta magab, mis on võib-olla mingi teenage thing, ma arvan. Või siis selle palavusega, ma ei tea. Palavusega olla, aga samas jaanuari kuu, ma ei tea, nagu see on. Okei, igal juhul. Ja talle siis tundus, et see vari või see kuju, kes ta selja taga just oli, kadus nagu rekordajaga minema lihtsalt nagu. Et kui ta vaatas nagu uuesti, siis ei olnud seal üldse mitte kedagi, aga mitte midagi. Aga siis. Nii. Siis ta kuulis, kuidas tema kapp piuks lahti tehti.
siis... see, te teate, et minu kapi üksed ei püsi kinni. Ja siis ta kuulis, no nüüd sa saad kergendada tingata, sest tema kuulis ka seda, kuidas kapi üks kinni läks. Väga hea, et piisakas selles mõttes on see Paul. Ja siis ta kuulis, kuidas riide puud kapi sees kolisisid. Kõvastiks see on, siis ma näen oma lohtist kappi siit praegu. Vat, tšuke, tore lugu. Väga armas lugu. Ma arvan, et see on super koht, kus ajutselt lõpetada nende jaoks, kes kuulavad meid mitte läbi ühendatud Patreoni lingi. Aga kui te tahate kuulda, millest minu lugu boonusosas räägib, siis kuulake ära lõpumuusika ja saate väikest aimu. Ja me oleme tagasi. Järgmine nädal siis jälle. Ja seniks püsige kõhedad.